Malawi Today. Munthu wina aliyense amalakwisa ndipo ma mistakes ngati awawa amachitika. Anthu amakhala ndi maganizo osiyana-siyana makamaka pakakhala nkhani zokhudzana ndi chipani. Munthu akalakwisa pa msonkhano wa chipani, anthu amayankhula zambiri, koma kulakwisa ndi kwa munthu wina aliyense. Ena amati munthu akalakwisa pa msonkhano wa chipani amanena kuti munthuyo ndi wadyera ndipo ndi nthira kuwiri. Kodi izi ndizoona? Tate ndione maklip ena ndi ena amene anthu akhala akulakwisa mu malo osiyana-siyana. The Right Honorable Vice President, Dr. Lazarus McCarthy, Sinikutayitsani nthawi bwana, koma ine nkulonjezeni nabwera ukagwira ntchito ya chipani cha Malawi Congress Party. Musitikhululukira UDM mwezi wa bidau chipani cha Democratic Progressive Party chinapita kusungula amene munatuma kuno ochokera kumpoto anakagwirizana ndi madelegates onse kuchokera kwa Gati, Mwera ndi Kuvuma kusankha Professor Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri wa chipani chathu cha Malawi Congress Party. Koma kawiri izi zikachitika kuti munthu akakhala walakwisa pa msonkhano makamaka kuthula zokhudzana ndi chipani china pa msonkhano, anthu ambiri amalandira zilango kuchokera ku chipaniko. Mbuyomu taona Gadama akunsanje uko nsanje lalanje nawonso atachotsedwa pa mpando chifukwa choyamikira president wa chipani china kumachita yo ndi ya chipani cha DPP. Iyo ankayamikira president Dr. Lazarus Chakwera wa chipani cha MCP pamene iwo ali a DPP, ndipo osakhalisa tinaona iwo aja akuchotsedwa pa udindo wawo ngati mkulu woyang'anira zisankho. Lero secretary wa chipani cha DPP Peter Mukhito nawonso tinaona pa msonkhano umene achitika ku Mzuzu atalakwisa. Nde kunabuka tu manong'onong'o ndipo anthu anakambirana mmalo osiyana-siyana, m'masamba amichezo anthu anakamba zosiyana-siyana, ndipo moti kwaperekedwa pressure yaikulu kwambiri ku chipani cha DPP kuti mwina akhale nawo pansi ku disciplinary kumeneko kuti awalangize kuti kodi kwenikweni akufuna chani. Koma momwe takambira mbuyo mudza kuti kulakwisa ndi kwa wina aliyense, ndipo iwo angati analakwisa pa chilungamo pachione kuti ingati mmutu mwawo simayenda ndi zokhudzana ndi MCP ndikuti akungoyenera kuwakhululukira. Koma ngati iwo ali mpeni okuthwa mbali ziwiri ndikuti ziwavuta.